Dimas berdiri di ruang arsip yang seharusnya tidak ada. Cahaya samar dari lengget-lengget, seperti berasal dari tempat yang jauh. Tidak nyata. Seluruh ruangan sunyi, tapi terasa hidup seolah rak-rak tua yang berdebu itu mengamati setiap geraknya. Ia membuka salah satu berkas, foto hitam putih seorang pria tua dengan bekas luka di lehernya. Nama yang tertulis di bawah. Martawan meninggal ke 1993, penyebab tidak diketahui. Saksi N.M. Ia membuka berkas lain, seorang pegawai muda, perempuan, Wulan S. ke 2001, gantung diri, catatan akhir. Langkah itu datang lagi. Lagi-lagi, saksi atau tanda tangan pelapor, N.M. Nadia. Semua kasus, semua kematian seolah berpusat padanya, lalu ia mendengar suara langkah lagi. Kali ini di belakang rak arsip, jauh di dalam kegelapan. Dimas menyusup di antara lemari-lemari besi tua, mencari sumber suara. Tapi lorong rak ini terasa seperti memanjang sendiri, tak berujung. Tiba-tiba ia melihat bayangan tubuh tergantung, bergoyang perlahan di ujung lorong. Dimas mendekat dengan gemetar. Sosok itu mengenakan seragam kantor tua dan wajahnya ditutup rambut panjang. Ia mengenali sosok itu, Nadia. Namun saat ia hampir mendekat, Nadia membuka mata. Ia masih hidup. Tiba-tiba tubuhnya menegang, menggeliat tanpa suara. Lalu dari balik punggungnya, sebuah tangan lain muncul panjang, kurus, berwarna abu, seperti tulang berbalut kulit. Kau pikir hanya Nadia yang terikat di sini. Kau telah menyebut satu nama dan membangunkan satu roh. Tapi nama kedua itu adalah pemimpin mereka. Cermin di belakang sosok tergantung itu mulai menyala merah. Di dalamnya terlihat sosok tinggi, tak berkepala, melangkah pelan, melewati lorong seperti rumah sakit tua. Setiap langkahnya menyebabkan retakan di lantai. Ia membawa tulisan nama di dadanya, terukir dengan paku besi. Aksara. Dimas mundur. Nama itu tak pernah disebutkan sebelumnya. Dan kemudian ia ingat malam tadi. Saat iseng ia membaca coretan lama di dinding tangga menuju loteng. Tulisan samar yang sempat ia baca dan ucapkan sambil tertawa. Bangkitlah, Aksara. Penjaga malam dan suara. Ialah yang dibangunkan. Nadia hanya korban pertama. Tiba-tiba, seluruh arsip terbakar sendiri, dan Dimas diseret mundur oleh kekuatan tak terlihat. Ia terlempar keluar dari cermin, kembali ke kantor. Tapi kali ini, kantor itu sudah tidak sama. Di dinding ruangannya, tertulis dengan darah baru. Sekarang giliranmu menjaga langkah-langkah itu. Dimas terduduk di lantai kantornya. Tapi semua terasa berbeda. Jam dinding berhenti berdetak. Layar komputer menyala, menampilkan refleksi dirinya. Tapi mengenakan pakaian orang lain. Seragam pegawai tua berwarna coklat pudar. Ia menatap ke sekeliling. Tak ada meja kerja modern. Kantor telah berubah. Ruangan itu kini tampak seperti kembali ke tahun 1990-an. Arsip kertas di mana-mana. Lampu neon berkedip-redup. Dan dinding penuh cat berjamur. Di papan informasi dekat pintu, tertempel foto-foto pegawai lama. Sebagian besar wajahnya dicoret dengan tinta hitam.
Dan di antara mereka ada fotonya sendiri. Tanpa sadar, ia berdiri dan melihat ke jendela. Tapi yang terlihat bukan pemandangan kota malam seperti biasa, melainkan halaman kosong berkabut. Seperti dunia telah ditarik mundur ke dimensi lain. Suara langkah kembali terdengar, kali ini dari dalam kantor itu sendiri. Menyusuri lorong, bukan satu, bukan dua, tapi puluhan. Semua mengarah ke satu tempat ruang kerja Dimas. Ia mengunci pintu, tapi lampu padam seketika. Dalam gelap, suara langkah berhenti, tepat di luar pintu. Lalu seseorang mengetuk 3 kali. Pelan. Tok, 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 tok. Dimas gemetar. Ketukan itu tidak meminta izin masuk, tapi menagih janji. Suara wanita bergema dari arah cermin. Penjaga lama telah bebas. Kini kau yang terpilih. Cermin di sudut ruangan menyala lagi. Kali ini menampilkan gambar Dimas sendiri, berdiri di tengah loteng, mengenakan pakaian seragam penjaga malam. Mulutnya bergerak, tapi bukan dia yang berbicara. Langkah mereka tak boleh berhenti. Kau harus menghitung setiap langkah yang datang dan mencatat siapa yang lewat. Dimas mencoba mundur, tapi tubuhnya tidak merespons. Tangannya bergerak sendiri, meraih pena, menulis di buku catatan tua di atas meja. Satu nama muncul, lalu nama kedua, lalu ketiga. Satu persatu, arwah yang dulu hanya suara kini menampakkan diri. Mereka melangkah masuk ke kantor, berjalan melewati cermin, berdiri dalam barisan panjang. Dan Dimas menulis. Menulis. Tanpa henti, di balik semua itu, suara aksara terdengar. Langkah-langkah harus terus dicatat, atau dunia ini akan runtuh. Dan saat pagi datang, pegawai lain menemukan kantor dalam keadaan terkunci dari dalam. Dimas tidak ada, tapi di mejanya terdapat sebuah buku catatan tua berisi ratusan nama dan satu kalimat terakhir di halaman terakhir. Aku sekarang penjaganya. Jangan pernah naik ke loteng. Pagi itu, suasana kantor terasa aneh. Tidak seperti biasanya. Satpam pagi, Pak Beni, heran saat mendapati pintu utama terkunci dari dalam. Ia mengira Dimas masih lembur dan tertidur. Tapi setelah memanggil-manggil, tidak ada jawaban. Akhirnya pintu dibuka paksa. Di dalam, kantor terlihat rapi dan bersih, nyaris terlalu sempurna. Tidak ada tanda-tanda kekacauan semalam. Tapi meja Dimas kosong. Laptopnya tertutup, tak ada tas, jaket, atau jejak keberadaannya. Satu-satunya benda yang mencolok di meja itu adalah buku catatan tua. Kertasnya kekuningan, sebagian sobek dan terbakar di ujung-ujungnya. Beberapa pegawai penasaran, lalu membukanya. Halaman pertama bertuliskan daftar nama yang sudah melangkah lewat. Nama-nama di bawahnya adalah nama-nama karyawan kantor tersebut, termasuk nama-nama orang yang sudah lama mengundurkan diri, pindah, atau bahkan meninggal. Beberapa nama disilang, sebagian ditandai dengan tulisan merah. Masih mencari pintu keluar. Lalu, salah satu staf, Rina, tanpa sengaja membuka halaman terakhir. Di sana tertulis nama dan tepat di bawahnya kosong, satu baris yang belum terisi. Di bawah baris kosong itu ada catatan kecil yang membaca halaman ini akan menggantikan yang hilang.
Tiba-tiba, Rina menjatuhkan buku itu. Tangannya gemetar. Ia mulai mendengar langkah kaki berat dari atas langit-langit. Tok, tok, tok. Pegawai lain juga mendengarnya. Mereka saling pandang, bingung dan takut. Lalu, dari loteng di lantai 3, tangga kayu turun sendiri. Tanpa disentuh siapapun, Rina merasa tubuhnya berat. Kakinya bergerak sendiri menuju lorong. Rekan-rekannya mencoba menahan, tapi ia terus melangkah. Matanya kosong. Saat Rina menapakkan kaki di anak tangga pertama menuju loteng, suara itu terdengar jelas. Penjaga baru sudah dipilih, dan dari dalam loteng, sebuah buku baru mulai terbuka. Halaman pertama kosong, tapi pena di atasnya sudah mulai menulis sendiri. Langkah-langkah Rina terus membawa tubuhnya menaiki tangga menuju loteng, seperti ditarik oleh tali tak terlihat. Para pegawai di bawah hanya bisa memandangi dengan ngeri. Tak satu pun berani bergerak. Udara di lorong itu berubah dingin, padat, dan berdesir dengan bisikan tak dikenal. Salah satu pegawai, Arman, memberanikan diri menyusul. Ia memanggil, "Rina, turun, ini tidak lucu." Tapi Rina tak menoleh. Ia menjejakkan kaki di lantai kayu loteng dan pintu menutup sendiri, mengunci dari dalam. Dari dalam, terdengar suara seperti buku tua dibuka keras-keras. Lalu, suara langkah, bukan milik Rina. Langkah berat, lambat, dan berlapis, seolah beberapa makhluk berjalan bersamaan dalam kehampaan. Sementara itu, di bawah, para pegawai mulai menyadari sesuatu yang ganjil. Beberapa meja kerja terlihat kosong, padahal mereka yakin ada rekan mereka yang tadi pagi duduk di sana. Nama mereka juga mulai menghilang dari sistem absensi komputer, seolah tidak pernah bekerja di sana. Arman, yang ketakutan, kembali ke meja Dimas dan membuka kembali buku catatan tua. Ia membolak-balik halaman dengan cepat, hingga tiba di halaman belakang. Nama-nama yang sebelumnya kosong, kini perlahan muncul sendiri. Ditulis oleh tangan tak kasat mata. Rina Suwandi, Ardi Siregar, Linda M. Arman Wijaya. Tangannya gemetar. Ia belum mati. Ia masih di sana, tapi namanya sudah tertulis. Tiba-tiba, dari dinding belakang ruangan, sebuah pintu kecil yang sebelumnya tidak pernah ada terbuka perlahan. Di baliknya, lorong gelap dengan lampu redup yang kedip-kedip. Arman merasa tubuhnya tertarik masuk ke dalam. Kakinya sulit dikendalikan. Di ujung lorong, ia melihat ruangan kecil penuh lemari arsip tua. Sama seperti yang pernah dilihat Dimas, tapi lebih hidup. Setiap lemari memancarkan aura berbeda. Ada yang bergetar, ada yang berdarah, ada yang berbisik. Salah satu lemari terbuka sendiri. Di dalamnya, sebuah arsip kosong dengan sampul hitam, label di depannya. Penjaga berikutnya, sebuah suara menggema dalam pikirannya. Langkah-langkah akan terus datang, dan kami butuh pencatat. Arman mencoba melawan. Ia menjerit, tapi tidak terdengar. Ia mencoba berlari, tapi langit-langit runtuh, dan semuanya gelap. Pagi berikutnya, kantor kembali seperti biasa. Tidak ada tanda kekacauan. Tapi meja Rina dan Arman kosong. Komputer mereka tidak menyala. Absensi mereka hilang. Tidak ada yang mengingat mereka kecuali satu orang.
satpam tua yang menyapu halaman depan sambil bergumam pelan. Dulu juga begitu, dimulai dari suara langkah. Dan dari atas loteng, suara itu kembali terdengar. Tok, tok, tok. Hari-hari berlalu. Kantor itu terus beroperasi seperti biasa. Pegawai baru datang, sistem diperbarui, bahkan ada renovasi kecil. Namun loteng di lantai 3 tetap terkunci. Tidak ada yang berani menyentuhnya. Tapi tetap saja, setiap malam suara langkah dari atas terus terdengar. Selalu pada pukul yang sama, 02,03 dini hari. Beberapa karyawan menganggapnya suara tikus, beberapa pura-pura tidak peduli. Tapi mereka yang lembur tahu. Mereka tahu langkah itu terlalu berat, terlalu teratur, terlalu nyata. Suatu malam, Maya, seorang pegawai baru, lembur sendirian. Ia tidak tahu soal kejadian-kejadian sebelumnya. Ia hanya mendengar cerita samar tentang pegawai yang mengundurkan diri tiba-tiba. Dan 1-2 bisik-bisik soal loteng yang berhantu. Saat jam menunjukkan pukul 2 pagi, komputer Maya tiba-tiba mati sendiri. Lampu ruangan berkedip dan tok, tok, tok. Langkah dari atas. Maya menengadah, mencoba mendengar lebih jelas. Ia berdiri, berjalan ke lorong, dan menemukan tangga kayu turun perlahan dari langit-langit, seolah diundang di anak tangga pertama. Tergeletak buku tua. Ia membukanya. Halaman pertama kini bertuliskan, mereka yang masih mengingat. Di bawahnya hanya ada satu nama, Maya Salsabila. Tiba-tiba, semua lampu padam. Kantor berguncang pelan. Dari dalam loteng, bukan hanya satu suara langkah yang terdengar, tapi belasan, puluhan, ratusan langkah-langkah. Arwah yang tidak pernah pergi, yang terus berjalan, mencari pintu, mencari nama mereka dicatat agar tidak menghilang sepenuhnya dari dunia. Dan di tengah langkah-langkah itu, satu suara paling berat terdengar. Langkah Aksara, penjaga tertua yang tak bisa tidur sampai buku catatan itu penuh. Kini Maya mulai menulis dengan tangan sendiri. Atau mungkin sudah bukan tangannya lagi. Satu nama, dua nama, dan halaman-halaman itu terus bertambah. Loteng tidak lagi sekadar ruangan. Ia adalah gerbang. Gerbang ke tempat di mana siapapun bisa terhapus hanya karena mendengar langkah. Dan misteri itu belum selesai. Jika kamu masih mendengar langkah-langkah di atas loteng saat malam, jangan panggil siapapun, jangan buka pintu, dan yang paling penting, jangan pernah membaca nama itu keras-keras.